Oke, ibu-ibu, assalamualaikum, selamat pagi ya ibu-ibu ya. Pagi ini kita mau mengontrol mesin cuci satu lubang merek Samsung yang tidak hidup. Masih kita kontrol-kontrol dulu apa penyebabnya sobat, ibu-ibu ya. Ini belakangnya sudah saya buka, kemudian ininya sudah saya putar-putar, nggak ngejim ya, nggak ngejim, pokoknya bisa jalan. Nah itu masih bisa muter, sininya juga, nah bawahnya juga bisa muter, berarti nggak ngejim. Kemudian kita mau coba arusnya. Oh sebelumnya saya ini periksa dulu tadi apanya, airnya, mana tahu dia tersumbat, karena kalau airnya tidak lancar, mesin cuci model ini nih dia nggak sempurna juga. Jadi ini filter udah saya buka ini nih. Nah sekarang mau coba dihidupkan. Kita mau panggil ibunya biar dia yang biasa mengoperasikan. Kita mau coba pasang, kemudian hidupkan airnya. Ini udah tak hidupkan ini. Nah, biasanya kan mancur dulu airnya ya. Ya. Tanpa ditutup kan bisa kan biasanya kan? Bisa. Nah, apa katanya? GE. Apakah modulnya yang rusak? Jangan, ini harusnya mancurnya. Berarti dia harus ditutup ya baru ini ya? Enggak juga, biasanya bisa. Oh bisa juga ya. Oh berarti kita solenoid ini kita buka dulu. Kemudian kita buka sini nih. Untuk melihat solenoid dibuka dari sini nih. Ya, kemudian diginikan anak, angkat gini, kita angkat, nah tuh, terangkat ini. Nah, solenoid ini kita duga kalau ada dimakan tikus. Ternyata kabelnya. Ini. Iya. Bisa kayak gitu ya. Nah, ini dimakan tikus. Oh, berarti solenoidnya nggak apa-apa, Mas. Iya, bisa jadi karena ini dimakan tikus. Banyak juga biasanya ini, maksud saya ini udah bekas-bekas dimakan tikus ini. Oke, kita mau periksa dulu ya ibu-ibu ya. Jadi kita putus saja ini ya ibu-ibu ya, kita putus kemudian kita sambungkan. Kalau masih cukup, kalau nggak cukup ya tentu kita sambung dengan kabel yang lain. Kalau masih cukup ya kita ginikan aja gitu, nggak usah disambung kabel. Jadi mestinya secara logika ya gitu ya ibu. Kalau mesin cuci kita nggak kepake, ininya dicokkan saja ibu-ibu gitu. Supaya apa? Pada saat tikus menggerogotin kabel kita, dia nyenggol kabel yang lain, dia akan kesetrum. Tapi kalau ini kita cabut pada saat malam hari, ada tikus ngerogotin kabel, dia nggak akan kesetrum. Bahkan ini kan bisa habis gitu. Ini tengok nih, ini udah digerogotin, banyak yang digerogotin, termasuk yang ini sudah diputus sama dia gitu. Karena apa? Kemungkinan ini malam-malam gitu atau pada saat nggak dipakai ini nggak dicokkan, sehingga si tikus bebas saja memotong-motong kabel ini. Tapi kalau ada setrumnya, dia akan kesetrum. Oke ya ibu-ibu, ini kabel yang putus tadi kita sudah sambung, cuman kita belum solasi. Kita sedang mencari solasi dulu. Sementara ini seperti ini dulu ya. Kabelnya udah kita sambung, kita coba mocokkan lagi ya. Kita periksa yang lainnya, kayaknya sih yang ini baru gejala saja digerigitin, belum sempat putus. Yang di dalam sini kayaknya sih dalam sini nggak ada yang digerogotin ya. Kita coba cocokkan ya, kita coba dulu ya ibu-ibu. Solenoid ini harus membuka. Apakah solenoidnya hancur nggak? Air di toren masih cukup nggak? Oh, airnya belum keluar ibu. Berarti sistem dinamonya. Nah, ini buka belum? Oh, kita akan buka solenoidnya ya bu ibu ya. Untuk membuka solenoid ini,
kabel listrik sudah harus tercabut ya, takutnya kesetrum. Jadi ini kita cabut dulu. Nah, solenoid itu di sini aja nih. Kita ginikan aja dulu, kita buka solenoidnya di luar. Nah, kita cabut. Kelihatannya sih bersih dalamnya kan. Oke, ibu-ibu, karena kita udah belikan solenoidnya, kita mau buka dulu solenoidnya. Nah, itu dia. Ini solenoidnya, mudah-mudahan berfungsi dengan baik.